Ibá Háfez Maulana Shafiul Alom Azizi, hafizahullahu taala wa ra'a. Hozorot Rohingyar bútore, Rohingya koumolla uggúa Bangladecór Háfizur Rahmanor moto. Keén hoó ze? Mani Bangladecór Háfizur Rahman zeén Bangladecót asé, Rohingyar bútore uggúa Háfizur Rahman sáb asé. Ibá honnúa? Maulana Shafiul Alom Azizi. Ibá óilde Rohingyalla uggúa Háfizur Rahman ar ki. Uzure thani boyan goillé holiza uddá añsi zaito óise. Kúb kolobor mazé thas goré. Uzurore kintu gorome eddúr nodóre. Toóu yían aññí uçé boói boói uddúa fuaindóre hoóidde. Né uzuror than dilé eto ze cúndor la, húbuhú ze uggúa Háfizur Rahman. Alhamdulillah, Hozorote madrasat ór ala tobkar kitab foradde hénor bútottun en uggúa alem. Toóu háfeze Kuran ó, estedat ó en barik. Huzuror boyan onora fúni acá gorí boyanor ziyán moza laitó, moza fa foitto, yían acá gorí komplít ógiyoi. Tarfore yó aññí uggúa manúic gunágar aiccí zehón, añáre félai onorá nozaibá de no nize? Sai hone hone zaiba goi? Beggún át tuli félai de honne. Zaiboi de bóle beggún. Allahu Akbar. Toóu huzure de jihador mozur uore boyan goijjé. Uggúaye norom dile, uggúaye gorom dile ar uggúattu ekkán norom diya noforibó. Dinúa gorom óile betal noóibo na? Lal hala baijjé fán óibo toó. Ei hísabe añár mouzu zibá accíl, aññí ibáre bodoli di félaiyi. Bodoli dibar agottún aññí onoráre kessú hotá hoitó sai. Ocánti aiyóre hoidde hotá iín kintu. Bicí cúkuriya zanai Arkanor juwan ólor bútore ehón fottek elakar moiddé hodin bahádur uiththé, zine Islam prosarolla bóliyóre endila mahfil ól gorí koumoré dawotor ekkán silsila kúli di félaiye. Allar cúkuriyar baade añára Kuran hádisor hotá fúnibolla mouka faiyí de zará gorí diyé, tarár cúkuriya adai goríyum, alhamdulillah. Tobe afsusor bicóy, eto boro fendel, edún hórca, eduggún hóros biros goijjé de, eduggún mehénnot goijjé de, eén ekkán zaga ói baade yó maçor mazé macállah zotoctho manúic, kintu e hañsa o hañsa mazé mazé kessú háli zaga dahá zar. Háli zaga ziín dahá zar, háli zaga yíanor mazé zibá manúic buá foittó, híba ehón hoçé? Eé? Hañsat? Hañsat no, duanot, mobáilot, leftinor gañtor uore keén boói táa cún cún. 12ta baze, há? Ebe cún cún. Gondó yó no fani kintu. Aññí ebbe assoijjo ói zaigói de. Ze honó waas mahfilottú durottú 12ta 1ta baze aiyí de, dahá za de noróinna noróinna fuain mobáil loi loi, 12ta baze keén eén hafi hafi tíaiyóre cún cún taner TikTok. Ar game, cúdu games kélat asé. Ín tó nobuzér, nisottú uiththé de fua. Íte Arkánor zulúm no deké. Añára ziín juwan ól así, ziín Arkanottún juwan boni aiccí, tará Arkanor zulúm dekí baade yó, tará zodi ei dinoré, Islamoré kodor goríya no bone, héen dóile begairotta no óibo ze? No mate. Dhoóñr gorí hoó na. Añár loi mata foribó. Añárar dec yián na Arkan? Boro gorí. Añára Bangali na Rohingya? Eçé fulic nái, Rohingya gán dhoóñr gorí hoiyó, háli fisóttu no hoiyó, ekku fúañti ówa foribó. Añára Bangali né Rohingya? Rohingya. Añára zodi Rohingya ói, añára zodi Arkanor ói, añárar dec zodi yián no, añárattún Arkanot zagói zehón foribó, Ódor zai fari né no fari, ó no bo, añí Kanadar listí aigiyói. Etálla añí mahfilot uddá no zaidde. Accá, añára eçé aiccí de kiyólla? Waz cúinto. Eçé hoiddé no, Arkanottú eçé kiyólla aiccí de e decót? Añára kintu eçé kiyólla aiccí de? Sóri goittó? Cúnar duan goittó? Ek faárot uggúa uggúa biya goittó? Toi kittó aiccí de eçé? Iman basaitó. Ki basaitó ze? Boro gorí aró. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنی مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Dec saijjí de, woton saijjí de, woton saijjí de. Mal basaibálla no, jan basaibálla no. Woton sára de, dec sára on moksod óiye de iman bason. Ki bason? Ze honó kiyé zodi iman basaibálla moksod no banadde óile, honódin ítara sóhi muhájer no, tarár híjorot sóhi no. Endilla koum íbaye honódin cánti no faibo. Eçé yó cánti no faibo, azadir mukór hañsá uddá no dekíbo. Osómbob. Tóile añáráre yá saite saite iman basaitó aiccé fán lage náki besitó aiccé fán lage? No mate. Kiyá iman biyarir ná no giyói añára? Fóte fóte, rasta rasta, obóido zedún ham asé, hín beggún añárar bútore sái giyé goi. Tóile añáráre dekíle uitará háñci, hontará añárar orijinal ducmon. Orijinal ducmon mani miyón lainga no, abar ín mone no goijjó. Ítarattún aró orijinal ducmon hodin asé. Ín óilde zará dhairek imanot agat goríbo, zahér bahér no. Gutá didi. Gutá mani buzó no, no óibo. Bail didi, nisi añsi loi loi, adot dahái dahái, Islamottú dure goríbolla, en goríyore goríbo de íbara óilde orijinal ducmon. E orijinal ducmon zará asé, tará háñcir. Macállah, añárar mehénnot de Allah dile salu ói giyói, Ruáingga noiya noiya ai, imani jazba, pawar. Mosóit furaiya manúic, toblig furaiya, mosóit furaiya, mujlis furaiya, decór mazé decór nam dóille mottor zob zob hañder. Ítarattú yá atikká ho bosór anikor cópno no dehó de Arkanore. Beci deri ór. Ín musi félaiye de dilottú. Ziyán zetúnor lage adot dahái dahái, adot dahái dahái. Añárar solafira dekíle tará ehón añci. Ar Ruáingga maiyafua uggúa aiccé de entú nuá decóttu. Ó bazi, añça uddá fárongor kúra dhík ói giyé de aram. Holhái holhái añça de. Añça uddá bodoli félaiye de, añça uddá. Kuna benge fuóir lof faiyéra. Kuna benge fuóir lof faiyéra. Ekkuare dhoóñr ekkán cágor faiye fán ói giyé. Cágorot aijjó no lamo, cágorot lamile ín Kanada, Ostréliya moza foribó. Ín óilde cágor. Añárar zator bútottu hodin cágorot lami giyói de, ítara eçé TikTok ondone soledde. Cágorot lami giyói de. Aijjó añára foóirotto, étella aijjó añára eddúr riksot no zai. Motamuti fote gañçe rasta rasta nelai félaiye. وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نوٹ۔ وضع میں تم ہو نصاریٰ تو تمدن میں ہو نوٹ۔ ہم مسلماں ہیں جنہیں دیکھ کے شرمائیں یہود۔ Yohudi Kiristan ókkole fote gañçe ruçe rasta rasta Rohingya mozlum koumor solafira dekíle sai sai tará añce. Ki hoó? Hoó de sówa, musolmanor dormo bóle mosoidot ken ek cúr manúic, ek sof ken nomazi, éçe yó kuta diya burawa, gomma no za éçe. Sówa, musolmanor dormo bóle falon gorédde, en hoó. Ar cómoigan zaibói na, íkka no hoóir, moksód ín no. Ín hoilé añáttu gorom ói zagói foribó, aijja gorom no óiyum añí. Kiyá gorom eggúa soli giyói to, onora beci gorom ói zaile mottor cítkal uddá duñra diba abar. Cítkal beci mozar mousum. Norom. Norom bolte somajik, faribarik bábe añárar faribarik somosya ziín asé, e sombonde añí kessú hotá hoibólla erada goijjí. Onorár samne uggúa ayat foijjí, duwá hádis foijjí. Hádis duwá forá no foittó, borkotolla foijjí de. E ayat ar de hádisore samne rakí, kessú onoráre hotá hoi, Allar rohomot zodi camele hal ó, onoráre kessú hotá hoi bidai loibar acá, Allah hoi afon óiya dini dhaiyore amol goríbolla toufik nosib formok. Asóle bicí bák bicoire bodola diya giyé de, añár acá gorí añár eradar mazé onorá eçé zedún manúic asó, edún maiyafua baáre asé. Cúdu gorom dile morotfuallar hazot goler de, maiyafuallar hazot goille né? No mate? No gole. Onorá añálloi mata foribó ze, añálloi guccá no óiyo. Der gonthá aní mati no faribá ze añálloi. Onoráre nasta hábaiyum, hailla binná maitto no ekká. Faribá né incállah? Incállah to cóñço gorí hoiyó. Fariyum né incállah? Tóile cúru gorí. Sura Rum, 21 nombor ayat telawot goijjí onorár samne. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah formadde, Allare sine de nicani ólor bútore, Allare zani fare de, Allare sini fare de nicani ólor bútore, alamotor bútore beci nican ól asé, beci nican ól asé. Hondilla nicana iín? Allare sini fare de nicana beci, ekkán no. Dalaile afaq, dalaile anfus. Iín Ingilic no, Arobi. Dalaile afaq. Asman ar de zominor kúla zagat Allah pake zedún jinis banaiye, híinor uzu saile hare sina za. Ó buk, iín orijinal musolman óiba de Allar nam cóñço gorí loiyó de. Asman ar de zominor kúla zagat zedún jinis asé, híinore saile hare sina za. Ar ki boro Allar nam? Allare, Allare sina za. Keéngorí Allare saibolla uore mikká só asmanor uzu. Hóde eçe de asman dahá za de. Allah hó dahá zar. Asman dehót de yían loiyóre, Allah uggúa asé de yían asmanor uzu sai, otometik ehsas gorá zaibo. Keéngorí? Onorá gór baindó de, eçe, uottú terfal diyó de yíanor mazé Allah dile thúni sára aijjó de no nize? Ki diyó? Komfokké sairgúa diya no foré? Mazór thúni ebbe bad do na. Sairgúa óile diya no foré? Asmanor mazé thúni howa. Uggúa dú nái? Yían Allah hoódde Kuranot nái de yían. Sura Lukman, 10 nombor ayat. Allah hoódde, خلق السماوات بغير عمد ترونها. Allah hoódde Allare sine de nicani ólor bútore asmanor uzu saá no banda, thúni sára lotkai aijjé de no né. Asman ziyán asé, yíanor uzu sailé thúni sára ekkán sani diyé de, ibá hon? Thúni sára sani raké di fare de ibá hon? خلق السماوات بغير عمد ترونها وجعل فيها، وألقى فيها، وألقى رواسي في الأرض أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة. Allah pak Robbul Alamine zomin banai baade zominore loredde thaimot, tholtholadde thaimot, zoloi mari, ozu, ozu, ozu tiya gora diye de, dhoóñr dhoóñr faár buwa gora di, zoloi hísafe diye de, faárore hone? Onorá tákodde, bura manúic uiththé kuña de, dhoóñr dhoóñr faár, iín Cék Mujibe dola goijjé de no nize? Ettór faár iín Cék Mujibe dola goijjé de né? Hone? Allahu Akbar. E Allare sinite eddúr zano foribó. Onorá góror muúntu uggúa gai goru duñredde, ibáre só. Gai uggúa duñredde muúntun, goru, goru, gai goru. Ibáre uzu sailé hare sina za? Hóde hondilla ibá Allaye hoiyé né ki one na hoór? Sura Nahal, 66 nombor ayat. Allah hoódde, إن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه. Allah hoódde, tuáñr góror muúntun sair thinga uggúa januar soledde, íbar uzu saáse na, híbar ulanor uzu ekká nozor dese na, híbar ulanottún neele de hín sáda ne náki lal? Dhoóñr gorí hoó. Sáda. Sáda hín neele de íba sáda háiye de náki? Íba háiye de ki báfi soó na, ín aññí hoiddé né Allah hoódde? وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Allah hoódde, e duf sáda sáda dud ulanottún bair goijjí de, híba honó dud háiye de noó, híbar feçor bútore asé de tinnán nal. Ek nalottú zadde rokto lal, eçáhottú zadde fehána hala, goru gú hondila? Hala fehána zade rasta, lal rokto zade rasta, diniyanor mazottún lalo no baze fán, halayo no baze fán, lal adde halar mazottún duf sáda gorí neelai, dud neelaiye de. Neelai baade hái dil thánda goródde, fet bórodde íba hona? Engorí neelai fare de íba hon? Dud zin duwe, en cítor maze gorom ne thánda? No mato kou? Eçe firis asé niki gorom kou giyó? Abar gorom hale zaiyóre dud ín gorom no tá, thánda ói zagói. Mani ze thaimor e firis, endilla sistem gorí diyé de, uggúa tuáñr góror muúntu januar asé de, íbar uzu sailé uddúa tuñí de Allaré sinó. Allaré sinór moksód noó, aññí kissú sunikka, aññí ká giyé giyé ói no fari, ayat tuáñ buzáibolla. ومن آياته, Allaré siníbolla nicán asé de eçé bútore, ekkán nicán yiáno asé, أزواجا لتسكنوا إليها. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم. Tuáñrare banaiyé de tuáñrar bútottún, tuáñrar bútottún tuáñrare neelaiyé de zur zur. Manúic hoódde hín zur ne bezur? Zur ne bezur? Ó bazi, ítara aijjó norom ói giyé abbar. No buzíba de ze, bilkúl no buzíba. Ín diyan táibo de onottún awaz di fúnile, muke muke one juab di faille buzíba. Kuran hadis. Kissá hoilé kintu fúni tái fare, au. Tuáñr Allah hoódde, tuáñrar bútottún tuáñrare neelaiyé de ki? Zur ne bezur? Zur. Zur zur neelaiyé de dini zon, morotfua adde maiyafua. Dini zon ek dhoilla ne náki oinno dhoilla? Ekzonottú galot dari, ar ekzonottún dari nai. Dini zon neille de ek mar feçottún. Ek mar feçottún neille dini zon ek dhoilla ówa foitto. Ek dhoilla ne náki bec kom? Dari táile 5 lak thiañ aní fare, dari no táile bóle 5 lak thiañ diya fore. Ossó zodi Allaye ót no fai, diyan tinnán maiyafuar galot dari di dito bazi. Bangladec guñça honikiyór namot dileyó maiyafua íba loi zaito né? Mato na. Ek dhoilla no, binno binno gorí Allah pake neelaiyé de, morotfuar uzu adde maiyafuar uzu saileyó haré sina za? Haré sina za? Allaré sina za. Imani jozba loi matiyó ze. Accá, Allaré sina za ari. Ki buzáito sodde huzur one? Aññí ki buzáito saidde fúno. Maiyafuaré kiyólla banaiyé, morotfuaré kiyólla banaiyé, Allah pake formar. Morotfuainde hoódde maiyafua ebbe no banaito, beci bála óito. Añáráre cúdu añáráre banaito, beggún morotfua banaito, hoto bála óito. Maiyafuaré kiyólla banaiyé? Allaye maiyafua kiyólla banaiyé de yíanor juab der. لتسكنوا إليها. Morotfuaye agagura duk goríbo, rikcá solaibo, dren saf goríbo, barmikká volunteeror ham goríbo, guri gari górot ai, bouwor hañsé ai cánti faibolla. Maiyafuaré banaiyé de tóile morotfuar cántilla. Maiyafuaré kiyólla banaiyé de bolla? Itará abiya táfalla. Maiyafuaindór hotá hoilé uddá ká itaráttu gorom noó re bazi. Entú honíki uçí tuçí zagói né saiyó háli. Maiyafuaindór hotá hoi baade uddá uçí zargói de óile buzíba de íba uba, thiañ tulé de íba bazarot. Uciyar, ar uçíbar nái. Litaskunu ilaiha, maiyafuare banaiyé de morotfuar cántilla, cánti yián añára fainne no fair? Far bóle. Tó hoijja ká bazó kuñci ólor nan. Somazot cúdu baijja nela dibar ottu óiye de hén, hodin gor, gor, gor giyói. Raite dine maramari. 1ta baze ken beçabeçi hoijja. Hái. Hoijja baze girá di forita. Ítarare cántilla banaiyé bóli hoór hou. Cánti ká nái? Hondilla cánti nái, buzá dibálla onoré hoói. One sára din besára dren sáf goijjé de, adde leftinor fehena eçaiyé de bolontiyari ham. Duk goijjé de ítattún ocánti, dinbór duk goijjé, dinbór rikcá zolaiyé. Gúri gari hazinna górot aiyé de thaimot bouwe dekí toratori fuawa kelor loi thong thong zargói, thong thong zafan zargói. Dagottú ar uggúa maiyafuaye zodi fusár goré, "E Hasina bi hoçé zorgói? Tor zamai aiyér de no né, eéngorí ká zorgói?" Eén hoilé íba juab ki de, "Ó bóin, no hoóis, no hoóis. Aiyér de, íte aiyér de, eéne aiyér de no, zamai aiyér bóli thárar né ki ba bak, bak, bak goillé fán goríbo de, ehón goillé górot ailé mottor. Ekká neeli zomor goi de." Elai, ibá de neeli giyói. Ite goillé goli, kibá háiye, kibá no lo. Toratori Akis birir feket uggúa loi duanor mazé neeli. Bana duanor mazé hañsat gorí boi, muca mari mari. Raitor 12ta, 1ta, 3ta bazi zargói. Akis birir feket ó furai zagói. Honíkka fusár goillé, "Oçó, edún duk gorí aiccós beça rikcá solai. Górot cúddor bou asé, ekká sibi sabi dibo. Tui eçé kiyólla to acá goró?" Muca mari mari boi roiyós. Eén hoilé íte ki hoó? Ó bái, duan yián molla to jonnotor nan óiye. Gór yiánot goríle ó bái, mottún jahannamot goillé molla de. Zamaiye ya górore ki hoiyé? Dhoóñr gorí hoó na. Bouwe zamaire ki hoil? Bak. Zamaiye bouwore hoódde jahannam, bouwe hoódde bak. Allah hoódde bak ó no, jahannam ó no. Maiyafuare banaiyé de, tarár neka cádir maiddome zuzzur banai baade maiyafuar hañsé zai morotfua cánti faibálla. Allaye hoódde ekkán, añárar somazot giyói de arekkán, bak adde jahannam. Héen óile Allar hoówa loi, añárar sola loi, ekkánor borabor kánor, buzá zadde something is wrong. Eçé bútore búl asé. Ki búl? Zamaiye bou no sine, bouwe zamai no sine. Buzé de ibá añár bou mani añár zorurot fura gorón. Ubáye hoódde ibá añár zamai mani eén uggúa beça lon. Mainno goijjé aññí e cobdo loi hoóidde buzíbolla. Eén uggúa zamai lon, eddur. Zorurot fura gorá gán buzé de. Héndilla zorurot fura to januwari yó goré. Bádamai sailé no dehó, kuñure motor tíyai táa de, zuddi. Namator gán no de. Ó bazi, ratai uddá de de no ni? Fottek januwar hoó, fottek gine hámaka tarár zorurot tará fura goré. Tóile manúic yó fura goré. Manúicor fura gorá loi, januwaror fura gorá loi, ek dhoilla zodi ó, ar honó zodi forok no táke, hétte honódin cánti faibo né? Honódin no faibo. Kiyá? Cánti faito mone hoódde óile Islamor bútore táa foribó, Islam mana foribó. Islamor bidanor bútore táki solodde óile hétte borabor Allaye hoiyé de cánti yián otometik fa zaibo. Islamor bidan hondilla, ítara cánti fa né? No fa. Ehón zorurot fura gorí kuttire hoñri lal gorí féle. Mani ehón ar no sine, zetún zorurot fura goijjé etún sinné de. Yar bade ar sine né? Duñrai loi zai no mare? Mare. Goru sóol uddúa zorurot fura goijjé de etún, yar bade ódode maramari cúru. Ítarattú inná kiya cánti kiya no far? Harurir hañsé bolote cánti fa, en asé né honó? Nái kiya? Ítarar hañsé Islamor bidan nái. Musolman óile musolmanor hañsé Islamor bidan asé. Bidan hondilla? Neka. Biya cádi. Biya cádi hoódde yián Islamor bidan. Biya cádi ki ze? Onora no matile añí wa akhiru dawana ói felair. Islamor ki dan? Islamor ki dan? Aññí oddók hoiyúm de, bakigán onottú hoó foribó, ar noóile nobuzór mottú thácanthú en hoiyúm. Modorásar mazé uddúa fuain ziín fonná fora sóbok goré, eccón nobuzíle ítare ó fisóttu duñra di za, nobuzór beça tui, en hoi. Ar boóut kiyóre ene muúntu cok táile cok mari féla foré, nobuzédde zúnzun ói zai re, ítar diyan eçé nái, bol kélar fílot. Diyan táa foribó, cúdu gaagán no, han uddúa eçé raa foribó, diyan ó souk ó beggún eçé diya foribó. Ki hoiyí de óra ki? Ó, Islamor bidanor bútore neka. Onorár kuttaye honódin bádam acaile enten hoóne yá, imam sábore ekká dhako gói, añáttu bádam acaicce, ítará kuttiyóre biya gorá forer enten hoóne? Nohó. Kiyá ítarallá ki nái? Neka nái. Islamor mazé neka asé, biya asé. Biyar maiddome sóhi gorí zodi tarár biyagán ó, biya cádigán zodi Islam maiddome ó, oboicói Allaye hoiyé de yían faa zaibou. Otometik muhábbot dháli diyé hoddé ayat íba zó. وجعل بينكم مودة ورحمة. Morotfua edde maiyafuar dormiyanot Allah pake otometik muhábbot dháli diyé. Ó baazire, fukkulor tom bazaror uggúa maiyafua. Eçiyar ebbere hála añzá dá. Tommuror hála añzár uggúa morotfua. Zibonor mazé honódin cópnot uddúa dekkíl né? Nomato gó? No deké. Tará neka óiye mottor, biya óiye mottor. Afosor mazé en muhábbot, en muhábbot, fotor mazé uggúa sokelet háile yó Sokina bibir monot uçé. Muhábbot dháli diyé de, hone? Yían Allaye hoódde, وجعل بينكم مودة. Tará dinizonor afosor mazé muhábbot dháli diyé. Rosule hádisot hoór. Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, hádisor maidde asé, honó manúic ólor dormiyanor maidde, honó sáñtir dormiyanor mazé, bái bái hoó, baf maa hoó, ítarar afosor maidde eén ekkán muhábbot aái no de ki, ze muhábbot bou zamai óile mottor, neka óile mottor muhábbottán táke. لم تر للمتحابين إلا النكاح. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, honó mikká eén muhábbot aññí honó mikká no dekí, ze muhábbot bou zamai óile mottor afosor mazé muhábbot ziyán ó, yían oinno honó mikká dahá no za. Tóile bou zamai boinné mottor, ó tom bazaror ó matá kunot raimma farar. Héntu maiyafua uggúa biya goijjé dé andangor morotfuaye. Afosor mazé muhábbot eén óiye, ekkuare maa edde bóinain beggúnoré félai íbar fise fise bácon zor giyói. Onorár ikká nái falla. Furaiya no ni. Muhábbot beci ói giyói dé. Yían dé hoiccá halor muhábbot. Burá hale zai abbar rohomot. وجعل بينكم مودة ورحمة. Mawadda hoddé yían juan hale. Wa rahma hoddé yían burá hale. Dada biyairot zaile burá no táke. Laçí dóri dóri guzi guzi aái zagói. Biyai zodi hoó biyai, burá ói giyói dé no ni. Enkén hotá. Hái, en mogoróttu magorot zaga foré né ki, keén óiye dé? En hoilé, íba juab de, "Ó ba, no hoiyó, tuáñr biyaine ekká fecáb tecáb goitté uçé dóra foré." Ó, toi tuáñre hone dóre? Hoó de añáre íbaye dóre. Afosor mazé rohomot, rohomot loi muhábbot loi bec kom. Muhábbot hoddé yían juan hale, burá hale zai rohomot aái zagói. Rohomot yían hondilla? Buraye burir uzu sai, mone mone báfe de, "Á, íbaye no né." Ó volunteeror hamot goillóm de thaimot, balu adde simet sur gorar dora háiyo morar, zeñtte sóori gil goi. Borottú thiañ ani ani no né, íbaye more akis biri hábail de. Íbaye no né sabon besi besi more fogot kossa solail de. En hoi hoi, burattún burir uore otometik rahamot aiye. Abar buriye burar uzu sai sai báfe de. Íbaye no né hoiccá hale, rikcá solai solai, duk gorí gorí, more no né hábaiye de, luwaiye de, e burare ken mui erim buli hoi, burar uore rohomot aiye. Tóile hoiccá hale muhábbot, burá hale, ó bái, tará no buzór falla, burá hale, hoiccá hale ki bot? Burá hale ki mot? Rohomot. Macállah, buijjí, buijjí. Onorá buzór, cúkuriya. Endilla matat tákile buzíba háli. Ayat toi duror mazé aññí stop di. Elaiyó. Añárar muhábbot foida gorí diyé hoiyé, maiyafuar de morotfuar dormiyanot neka óile, abar maiyafuare cántilla banaiyé Allaye en hoiyé, añára no fari kiyá, buzá zadde morotfuaye maiyafua no sine, maiyafuaye morotfua no sine. Ene cúdu januaror nan zorurot furagán buzí di. Yián de tálla añárar cántigan fa no zar. Tóile añáráttu keén gorá foribó? Siná foribó. Morotfua hoódde íbattún maiyafuaré siná foribó, siná foribó mani íba haró zi haró nati siná foribó de no. Íba zodi maiyafua óile, íba zodi bou óile, híbaré ki ki adai gorá foribó, cánti faite ki ki diya foribó? Hók adai gorá foribó. Maiyafua íba bou óile, híbaye ki ki fa, íbaré keéngorí bebohár gorá fore, híbaré keéngorí estemal gorá fore, híbaré hotúnot mar diya fore, hotúnor mazé thánda diya fore, hotúnor mazé gorom diya fore, ín beggún zana foribó. Zodi no zane, maiyafua íbar hañsé cánti fa no zaibó. Maiyafuaré morotfuattú adai gorá foribó de sówan hók. Howan? Ki faite? Ki faite? Onorá lorasora gorór mikká lage na, attú lori zargói matá. 1.5 gónta anik no lori no faribá ekká gorí. Ekdom e matáttu uggúa e matá manúic duñre diya, íba óile bañttu obodde zagói. Iñóttu uggúa faní hába aila foila cúru ta, óto no gaiya. Manúic ar no uçé de, ar noóile uiththó buli abbar bou gorai ditam añí. Íba yían añár matá kessú hába laibo. Kiyá hoó faro na ze iín hotá. Kuran hadisor hotá, iínor mazé hámaka sulgai sulgai óile ezzonoré tíya gorá di hotágan foórai féla babe. En no goijjó, cóitanoré bol no diyó. Ki hoiyé diya, edikká no de cóitanoré bol diba naki? Cánti faite morotfuattún sówan hók adai gorá foribó. Maiyafuaye morotfuaré adai goríbo de endilla, maiyafuattún terówan adai gorá foribó. Cánti faite. Cánti faite adai gorá foribó de. En óile morotfuattú zibá adai gorá foribó, yían tulóti cúru gorí, faile loiyúm, no faile céc ói di. Morotfuattú zodi maiyafuar hañsé cánti faito mone hoó, hétte morotfuattún maiyafuaré siná foribó, hók adai gorá foribó, maiyafuaré keén bebohár gorá foribó, e sombonde zai Kuran hadisor mazé otalika hotá, iín cúru gorí. Maiyafuar hañsé cánti faito mone hoódde óile, hétte foila cúrur mazé maiyafuar loi bálair bortau gorá foribó, íbar loi bála suluk gorá foribó. Bála suluk mani sóri maidham mazé mazé en hoó foribó de no. Ki hoó foribó de, ki gorá foribó de, bála suluk gorá mani, onoré buzái dibolla añí onottú hokkán hotá fusár gorí. Góror mazé ainné de, zindigi goríbolla, íba bou ne goróni? Ó, buk bouwor nam no dórodde. Íba bou ne goróni? Bou. Bou mani ki? Bát randon. Aníyore bát randi dile íba bou hé? Nehi hé. Íba bou no ze. Bou mani, bou hoódde íba mani. Soya, ite kessú no sine diya. Aram ói za, 60 ói giyé de aram ói za. Ettór dham marodde tottú ki bahaduri aiccé sai ete na. Aram. Ki hoiyé de fara giyé, aite fara fela giyé diya. Hé? Ó, bou, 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 goré de sóra to. Bou mani hono bát randi don no, górot ainno de íba bou, bou mani life partner. Life partner mani rofike hayat. Onor fúañti moron foijjonto zindigi goríbo de onor bandóbi íba, onor sáti. Moot foijjonto zar fúañti táa foribó, zibá onor life partner, rofike hayat. Íbar loi onottún zodi bura suluk fa za, górot goilte goilte zodi gorom, bagor nan zodi one bono, honodin íbar hañsé cánti fa no zaibo. Etolla Allah hoódde, tuñí íbar hañsé cánti faito sódde óile, íbare bouwor nan gorí bebohár goró. Gulamor nan no, bandir nan no. Horí ekkuttán, nonone ekkuttán, diyore ai ar ekkuttán, ín beggúnoré fúni, ite zasai no gorí íbare diya cúru durot. Íba yar cánti fanné? Íba no fadde no, íba no dibó de cánti ar. Zamai añí saito sailé na mukkala gorí táibo, kiyá eçé hottú nonone gutaiyé de. Beggúne górot ainné mani íbare gulam mone goré. Endilla mone goródde óile maiyafuattú cánti honodin fa no zaibo. Allah hoódde, maiyafua íbar hañsé cánti faito mone hoódde óile, híbar loi balair bortau goró, balair bortau goró. Allah Kuranot dak der. Sura Nesa, 19 nombor ayat. Allah hoódde, "Ashiruhunna bil ma'ruf." E duniyar mumin, tuáñra maiyafua loi Zin tuáñrar bibi asé, bibi ólloi bálair bortau goró goi, bálair bortau goró goi, bálair bortau goró goi. Allah yián hoiyé ri huzur, añáttu bálair bortau goittó ibáre dei fara no foribó na? Ibáre anedde yián one ki ki háil hono hobo en boli. Aníyore 6 mac anik no goli giyói. Anedde yá boli 6 mac bade goli giyói. Anedde yá forinnan cúndor. Aní bade 1 mac no, ibár diyo forinnan federa ói giyói. Héen dóile keéngorí bálair bortau goittám de tomar no hoó. Allah yiánor juab der, ayat ibá todo de. Sura Nesa, 19 nombor ayat. فإن كرهتموهن, zodi anodde yá boli accíl goli giyói, forinnan cúndor accíl diyo fori ói giyói, héen dóile tuáñttún nafosóndo lagedde óile, يجعل الله فيه خيرا كثيرا. Allah pake maiyafua e haloni adde leçani, diyo forinnan ói giyé de, diyo fori, híbar bútore tuáñlla duniyar beci bálai ókkol híbar bútore raikké. Híbar bútore beci beci bálai ókkol híbar bútore raikké. Híba goli zailé yó, diyo forinnan óile yó, híba yó onore ze muhábbot tán dibo, ze cántigan onore dibo, fotóttu laloni uggúa aní soóna. Uitar dhíkka duanot boi mucá mara foribó. Íbar bútore bálai yián raikké Allaye. Accá, bálai raikké hoódde yián aññí ki maiyafuaindóttu gúc háiyoré hoóidde náki Allah hoódde? Dhoóñr gorí hoó na ze? Allah hoódde. Ayat dóri di, Sura Nesa, 19 nombor ayat. Mac sáttara Ingirazir mazé mari Google-ot saiba. Sura Nesa 19 maille Ingirazir onubad óibo eçé fúañti. Takot. Saiyon, moza faiban. Onubad asé. Accá. Tóile huzur íbar hañsé faite, cánti faite ki ki gorá foribó de ekká hokkán torika dahái do. Aññí onoráre hokkán torika dahái di. Ín ódde hádis Kuránottún. Ín hádis Kurán foitte foitte cómoi beci zaibo, cíppe mazé mazé foijjúm, mazé mazé nofoijjúm. Nombor 1, maiyafuar hañsé zodi cánti faito mone hoó, hétte maiyafuare pam diya foribó. Pam mani buzó né? Óba nobuzí tará. Ezzone ezzone hoódde, "Uçá fam nodis, fam nodis," en hoódde fam diya hoódde ibáre. Fam diya mani íbar taarif gorón. Maille honódin maiyafuar hañsé ador nofá. Gail dile honódin maiyafuar hañsé cánti nofaibo. Maiyafuare ador faito mone hoódde óile, cánti faito mone hoódde óile, maiyafua íbar taarif gorá foribó, íbare fam diya foribó. Keén? Hondilla só? Ó Allah, duniyair mazé toré uggúa banaiyé dé ré maiyafua, tui keén endilla cúndor? Endilla uggúa cúndor maiyafua keén fot ar nái falla? Allaye banaiyé né hono óibo? Asólor mazé íbattún aró dattoni adde haloni nái. Uggúa dattoni adde haloni ré, onor bibiré zodi federa óile yó, one zodi íbare en hoó, tui dinottú dine en cúndor ká ói zor goi. Bouwore en hoilé guná óibo néki? Nomator gó? En hoódde óile maiyafua otometik dile dile hoói fare, híbaye nize zane hala de yián, híba nize zane dattoni de yián. Tarfore yó añár zamaiye ká añáre engorí taarif gorér, hono añáre fúçar de né, endilla ekkán dilot nuaibó. Kiyólla nuaibó? Maiyafua óle ekkán zane, en hoiya, hoódde, "Ó bazi, muhábbot foillé gúoto foré," hoódde noní. Aññí zehón bou, étella aññí dattoni adde haloni óile yó, añár zamaittún añár uore muhábbot asé de étella, añáre beci cúndor lagedde dattoni óile yó. Yián buzíbo de, uán nobuzíbo, añáre fúçar de falla yián nobuzíbo. Ki kúci ze óibo, Allahu Akbar. Zodi en hoó kaiya, "Ó Allah, more ibá hoçiyar kiyañottú aní diye bana aram." Itarár mazé Abdusalaimar logó bou ainné de, ki maiyafua aram, ki mal. En zodi hoó, ubáye zodi fúne, bála gorí onoré ador goríbo de nize, góttun ela dibo de, befattarazi goillé. Maiyafuaindór montún honó maiyafuaindór taarif nogoríba. Tui cúndor, cúdu tui gom. Yián hoó foribó de. Yián zodi hoó foillé duanot tuanot hoiyó goi. Íba nofúne fán háli eçe abar báitai asé né saiyó, lagai dile Bormár sáikkat boó foribó. Bormár sáikkat mani buzó né? Bangladecór rikcár mazé hoikká boiye? Muúmikká no ni? Bormár kinká? Fissá bolo, ezzon ikká, ezzon ikká. Tóile betailla goillé Bormár sáikkat boó goráibo. Mani tui ikká ói ták, aññí ikká ói táki, iman hoó faibo. Íbar taarif gorón, ador faito mone hoilé yián. Dui nombor, maiyafuattú zodi bálobaca faito mone hoó, maiyafuar hañsé zodi cánti faito mone hoó, hétte maiyafuar hañsé hoó foribó de, maiyafuar maa bafor taarif goron. Gúri gúri cúdu eén hoón, "Ó Allah, añáre tarár dhíkka manúic Allaye banaiyé né hono óibo?" Eén keén gom? Asólor mazé ítattún aró bozzuwa kór duniyait uddá nái. Eéne hoó foribó mazé mazé, ó, Allah dile eéne gom, bicí gom ní, háli ekka ekka zuwa kélaile kéla deri. Yíano hoó foribó, ar noóile bicí gom ká hoór, babare fúçar de falla eén tháribo. Zuwa kór gán ói fisóttu ekka gorí hoói diya foribó. Zodi eén hoó, maiyafua zodi boorot beraitó za, hámaka fusár goríbo, "Ó zi, tor obosta hondilla, cántit asós né, tui ekka kúcit asós né?" Eén hoilé mottor maiyafuaye hoibó de, "Óba, kúcit mani óba, toré tor zamaiye bicí saport goré." Mani bukot át diyóre hoibó de bafe, "Ó Allah, duniyair manúic beggúne moré zuwa kór hoó, mor zamaiye moré saport goré né ki tóile?" Ó, thík asé, ó zi, moré duniyair manúic beggúne zuwa kór dhakile yó, eçé hottún mor zamai ezzone zeétte saport goré bóli hoór, za, za, goto macór mazé one sbed mari failum de, 50,000 thíkka uggúa bunda asé de íba, mor zamairé hádiya de goi. Zuwa kélar thíyam uddá di félaiyé de. Maiggé de né náki pam diyé de? Allahu Akbar. Háikan ozonor bazi. Durus kura kanu onos bóli hoi mari gal neelai félaile. Íba yá onoré cánti dibo né? Hóde cánti no faidde huzur, bicí doro gorí hoiyó maiyafuaindólla. Aññí bicí beggún ulda ulda hoói di. Mani maa bafor hotá hoité hoilé, maa bafe boóut burá buri hoó, "Ó huzur, moré félai giyói de bála háli, boór eçé giyói de, boór eçé," eén hoó. Burá buri sogór faní zari zari hoó. Aññí eén hoitó hoilé uzan hoói. Uzan hoói de mani, tuñí tuáñr fuar ki hók adai goijjó hoó. Age maa bafottún fuaindór ki hók adai gorá foribó de yían hoói. Baade uggúa fáth dóri diyé. Ya, morotfuainde cúdu ki hoó, "Ó huzur, maiyafuainde zalat de." Toi tuñí de dúm dúm mailla ín de no hoilá. Fathi bade no dóro, maiyafuaindór hotá hoitó bóle cúdu. Morotfuainde loot fató, uitará loot no fa góror bútore de, ar moloi céppe córma no hoó. Toi keén goríbo, ítara moloiyó loot no far, góror bútottu neiltoiyó no der, honikiyóre buzáibolla no far. Eén mani tarár fathi ba tájon goni ki? Onorá mone mone hoibá, "Yá gúc háiye no hono moloi báiye." No aram ono. Mani fathor mazé zaiyóre onorár ikkáttu ficí zaidde. Accá, tóile maiyafuar maa bafor taarif goródde óile, hétte maiyafuaye muhábbot dibo. One zodi górot gólte gólte folonat zi, dosonat zi, e zi, se zi, mani aññí nam nodóridde, gail nodidde, onorá dode ín aññí di nozaní de no, jubba asé de nodidde. Ki ki dóin onorá zano zano ni? Dorozat ai baade folonat zi, dosonat zi, en hoói hoói, ze gail din one estemal gorór, honódino maiyafua íbaye cánti nodibo. Honódino sombob no. Nodibo. Maiyafuattún muhábbot faito mone hoór, cánti faito mone hoór. En hoilé íbar boro adde íbar taarif gorón. Ín one mone hoilé dilottú nogoró na, mukóttu óile gorá foribó to cánti faibolla. Ek zagar mazé muhábbot dilot no táileyó asé fán gorí zahér gorá foré. Yían óilde maiya bouwor hañsé. Ar ek zagar mazé muhábbot dilor mazé furaiya táileyó nái fán goríyoré rag dahá foré, ín óilde fuaindór hañsé. Fuaindór hañsé ador táileyó sibi dóri, sogór uottún, mukór uottún ítare gorom dahá foribó. Maiyafualla zodi muhábbot dilot no táileyó, maiyafuare bálobaca, muhábbot mukóttun zahér gorá foribó. Inde muké hoódde, dorozat aiyé uggúa dhak dodúa, bálar bortau, hondilla goillé onoré hondilla izzot goríbo. One bazarottú aiccó, bazar sázar loi dorozat aiyóre dhak uggúa diyó, "Ei, honnúa asós eçé, doroza kúl." Aite deri óiye ar maijjé lati. Dhak fúinne de dorozat lati maribó de, inde agelóti bouwe zane. Mas tas baser otóba hosora bisora ham gorér en hoilé, táñi átor loi duñri aiyé. Dhore aiccé de náki muhábbot gorí aiccé de? Ó baba, muhábbot gorí bóle. Ki aiccé de? Dhore. Dhore aái baade dorozar gujjat ai hossó fetheng nela diya fán gorí ar tin thani di ikká no sai bazar gín loi. Goler gorí ar itattú guccá giyói. Hóde íba añár cúddor boun né, ar ikká noká sar. En hoói guccá giyói ar kure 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 guri guri tuar duc. Mani eggúa dibolla, yián bodola fúzaibolla. No saá de yíanolla honó mari no farer. Kure kure guitte guitte dham gorí diye lati. Maramari cúru ói giyé né? Tó maiyafuaye zodi cúndor gorí saitó bóli kiyá, maramari gán noóito. Ar saibó kiyólla, foila cúruttu one gorom dahái felaiyó. Ela aiyó, arek partot. Dorozar guijja tái baade uggúa zodi salam de, "Assalamu alaikum," en hoi zodi salam hoó, bouwe zendilla ham goríbo gorók goi, toratori tañí hórator loi duñri, futunir baf aiccé buli hoi, duñri ai baade doroza kúli di, bazargín muke muke sai, muski háñci di bazargín loi, bútore gólibar agottún zíyore toratori hoó. Toratori lo, tor baf goromottú aiccé dé, aññí fen no thík goitte thík goitte tui ekká bisoni loi bisi de fut ozi. Ekká corbot ani, cót ói giyói. Ín muhábbote gorédde náki dhore? Dhor gorí hoó na ze. Mane muhábbot án loi kiyá no zano? E muhábbote goríbo de yián loi, dhore goríbo de yián loi, asman zomine bec kom. Onorar ere elakattu do beci powerful, laçi loi loi duñre, gorom manúic íba. Bout kiyé hoó, bazi, no hoiccé na, somazor maze ite keñça óiye fán óiye bazi. Ekku kuf ekká siri mari félai faittám, duanot boi duizone gofor duo. Zar hotá hoór te aiccí. Aiccé mottor ite to gorom manúic, baijan, baijan dhaka fore itare. Toratori tiyai, badda assalamu alaikum, baijan assalamu alaikum, en hoi tiyai giyé zon. Baade, sa faní háiba né hono? Hoóde, na, na, háiyum, sa hái neillí di. Zaibar cót, badda thík asé, tóile assalamu alaikum. Salam hoó diyé. Aiccé de yá uggúa diyé, sa no háibo ta háibo hoi zargói diyé, ar uggúa diyé. Salam hoó óiye. Hoddúr zai baade zara zara gofer ere bútottún ze hoóiya zare buzar, te fusar gorédde, ó bái, íba hon, honó toróun né? Salam aiccé de yá uggúa diyós, zargói de yá uggúa dor, kiyólla dor de íba tor ki? Hoóde, eé alar hotá hoiyí diri ehón. Ite muúntu aiccé ar ki diyé? Salam diyé de duwa, ín ki izzotor náki dhoror? وأكرم الرجل مخافة شره. Kiyamotor alamotor bútore Allaye azab nazel goríbo de ere bútore en ekkán ham zodi saiyé zai ói zagói, somazor maze zodi sai zagói, maincé ezzonore ezzone manibo de, ítar córarotir dhore, no manile maribo de yíanor dhore, mairor dhore zodi honokiyé mane de óile, yían manamani no, yían óilde kuñuror izzot. Kuñur uggúa gaggúa gaggúa ereng óile íbare, íba zeén gaggúa ar one endilla gaggúa íbare honódin keéngoríba? Faille bom uggúa kini no diba né íbare? Íbare engorí salam gorón de one, engorí fusu fusu gorón de, ó kutta sáf ze, en hoiyó né ki? Izzot íba kutta sáf ze hoódde íba, íba dami de náki hoóñr maribo de dhore? E hoóñr maribo de, zalaibo de, maribo de, hé dhore zodi onor bibi onor izzot gorédde óile, onor ma hotá manedde óile, yían honódin asól mana no. Dhuña asé de hétolla baijja baijja yá manor eri. One zodi atikka accident ó otóba buró ói zogói, hétte bouwe zodi tuñí duk fo de thaimot, bouwe hoibo de, dhuña accíl de añáre kélaili, mor. Yá ki goríbi? Kiyá dhuñar dhore mainné de hétolla, uñotte rohómot noóibo. Hoicca hale muhábbot, buró hale rohómot hoiyé de, rohómot yían ar no táibo. Rohómot giyói de, kiyólla giyói de? Hoicca hale diyé de doro gorí. Ó Allah, cánti faito mone hoódde óile, endilla bála bebohar zodi one goró, bouwor hañsé one híru. Kiru? Dhoóñr gorí hoó. Bouwor hañsé híru, híru no cúdu, international híru. International híru mani buzó né? Sára zogotor híru. Duniyar manúic beggún edda hottú hoódde óile, zamai hoódde, zamai hoódde íba edda hottú hoódde óile, zodi zamai uá hírur moto soli zainne de óile, bouwor hañsé, maiyafuar hañsé, e zamai íba bonibo de guñça duniyar uottún híru. Duanor mazé zaile longi kúli de ki, ar kiyé thulki mare, hoto dhoilla tomacá. Górot aile mottor, "Ó futuni, tor bafe duwá bát tat háibo né fusár loó zi?" En hoóire norom gorí, izzot gorí hoó. Tóile baáre kintu maincé engoríyore thulki mare de manúic, górot aiccé mottor bouwor hañsé kiru? Dhoóñr gorí. Añára tóile soli no zanidde hétolla, taráre estemal gorí no zanidde hétolla, añára tarár hañsé híru bononor zagat ziru boni giyói. Hiru bointo mone hoódde óile hirur moto ham gora foribó. Hoódde añára hiru de yían one gal marodde bálla maik faiyóra. No ze, hádisot asé de Rosule hoódde hiru de yían. Tirmidhi Corifor rewayot. 3895 nombor hádis. E hádisot Hozrot Aishar rewayot. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, tuáñrar bútore beci bála manúic óibo zibá niki nizor bouwor hañsé bála. Yían mani tuáñrar bútore manúic boro hiru, zibá niki bouwor hañsé hiru. Añí nobi duniyair zogotolla hiru boinní de, cúdumatro añí nizor bouwor hañsé hiru de tolla. Bouwor hañsé hiru bonile guñça zogotor hañsé hiru. Keéngorí bone? Onor muhábbot, bálobacagan dile íbare. Melar dawot dile onorá zebar cót foóta duf gorí gordanat di zebar cót bouwe en no hoó, "Ó wa, fotunir abba, hoçé zodde?" En hoilé one en no hoó, "Melat zaidde." En hoó to. Melat zebar cómot de cúti loi no zo bouwottu. Bini jammai de ki añáráre bou mango dhakibólla tomacá goródde né, hoódde bálla. No dhakiyum ze, bouwore hoói za foribó ze hono mikká zaite, yíano ekkán bálair bortau. Ar noile bouwottu ekkán cúba ai zaiboi. Ó bazi, hoçé zagói de hone hoibó? Deri ká goré ya? Edin ezzone uitaró duanor montú tíyai táke hoiyé de fúinnom. Ín tin hodin cúba goillé, ettú onoré ar cánti no dibó. Cúba yían no táa fán, añí folana zagat zaidde. Yían mani cúti lon no. Ya bout ki ki hoó, añí 3 din nuailé uddá toré ki bái ine? Ya, hoó yían ekkán hotá óil niki duniyait? Te tuñí zamai bóli engorí pawar di ziyán hotá hoiyó, 10 minit olla tuáñr góttu bou banaile hone mikká gile goi, hoçé gili de tui? En hoi fusár goillé íba zodi hoó toré ki bái ine, en hoilé tuáñrttu keén laibo? 10 minit tuñí sói no faribá, 3 din íba sói faron? Osombob hotá. Yían mani egeza egeza onorálla betal ói zargói de, añára gúc hábaiyó hoibá de baziye. No, aram no, hone ki kessú no de. Hotá ikká zargói de cún cún. Tóile ela aiyó. Maiyafuar hañsé hiru bointo mone hoódde óile, maiyafuar hañsé kessú ham gora foribó. Duniyair zogotor hañsé hiru boni faribá, zodi maiyafuar hañsé hiru bonidde óile. Hondila gorí só. One melat giyó, héçe zaiyó mottor onoré bát tat hái baade, éçe uggúa háibolla córbot de, híba ki faní? Dhoóñr gorí hoó na ze. Zira faní noó to. Aram ail faní noó. E sáda faní éçe bútore botol loi ail di. E télla to tuáñra betal ói zargói bazi. Dari, tufi, jubba, eddúr dur lamba lamba táile mottor, ó bazi, ettór ke moloi engo. Híbar bútore de sáda faní yían hoi no faro. Uottú ail faní dikko de wa, ail dikko de botol, étella ail faní engo óibo lodde. Añáráre hoódde ri, aram ettór moloi noó. Gaa feçe ene dhoódde. Ki hoiyé de fora giyé ya? Ó, ail fanir botol íba onoré diyé mottor, one oddók hái. Guñça no háiba, oddók háiba de. Rakkóc óile mone hoilé guñça hái felo. Hái felailé yó baáre neeli. Guñça zodi one marketor zedún Seven Up asé, ail fani asé, ín beggún loi zai faillé yó, ín beggún loi zailé yó ham no óibo. One cúdu mattor ar uggúa Seven Up kiniba. Rakkóc de hétolla uggúa guñça de hái felaiyó. Baáre neeli uggúa kiniba, guñça loi zaiba de no. Entú yó oddók hái felaiba, háito mon no óile felai óile diba. Mutamuti hoddúr ówa foribó? No mate, oddók ówa foribó. Yían loi zaiba de melattú giyó de. Górot zai mattor mukóttu kessú hoó no foribó. Addainna Seven Up yían neela dile, íbar ator mazé gosá dile, íbaye fuañti fuañti addainna Seven Up yían sailé, addainna Seven Up yíane íbare buzái dibo. Ki buzái dibo? Tolla bóli, hái no fare de more, oddók tolla loi ainné de, ín beggún zamaittú hoó no foribó, hone buzái dibo de? Addainna Seven Up e. Yala binna fozorot cítkal ailé, ó bazi, oinor thalot boilé, Sókina, Zorina, Hasina, zeduggún asé, hín beggún cúndor gorí boilé, ekzon loi ekzon golfo cúru. Hondilla golfo? Ítarar kinde, duniyait hóbor ekkán zodi ei oinor thal íbat foijjé goilé, bairal ar beci not foijjé fano. Héçe dóri boi golfo cúru. Hóde Allah dile Allah diyé diri bazi, sal siri diyé mane zamai añár gua. Keén de? Uggúa Seven Up uddá añáre felai no há. Uggúa Seven Up dé ar dainna óile añálla liyaiyé, honódin félai no há. En zamai, ibá en zamai. Uitará fúinne mottor mone mone hoódde, bazi añár uggúa de bagor nan. No háribo, hóbor yián zana foribó asóle, maincóttu cíkka hone hoi, faní hoótte dibó, thep hoótte kulibó, sinta dóri giyói. Bairal goríbolla. 11ta baze, 12ta baze gorí fanir lain zette diyé, ekzon ek lainot, ek lainot zai, cúndor gorí buzá diyé. Hoódde beçi aijja ekkán noiya hóbor. Ar dainna Seven Up dóli aiyé hoódde, Abdus Salam meye. Honnúa ibá, Hasina bibir zamai eri. Hoiyé mottor, ítara zai baade nizor nizor zamai ólore hoiyé. Zamai ólore hoiyé mottor, areddin saár duanot boiccé de eçé. Ekzon loi ekzon gofa gofir mazé hoódde, óra ite bóle beci gom manúic, Abdus Salam mea. Kiyá? Hoódde ítar tarif añár bouwe, añár waife añáre goijjé, híte bóle beci gom. Hotá yián bouwor hañsé gom boinné de hétolla, maincór hañsé añí gom hoó foijjé né honó? Foijjé néki? Foijjé né honó? Otometik saár duanottún bair ói giyói. Íte bóle beci gom, beci gom. Gom hoódde yián. Nizottún añí gom hoó foijjé náki saár duanottú otometik neeli giyói. Neille de har hañsé gom ói foijjé de? Bouwor hañsé. Allahu Akbar. Yián eri muhábbot. One bazar thiya zodi atikka ek mac baade bazarottú zodi one 5 kezi afel ani dileyó, honódin soman noóibo, ekdine uggúa uggúa hoóra gula ainnó. Ek faba, cúdu ek faba oloti uddúa maiyafuain, oloti uddúa maiyafuaindor mon fa. Onno fodde, bouwolla ek faba aníba de, thiañ beci no uraiyó. 1 kezi anileyó, 1 kezi anile yián has noóibo. Yián loi honódin noóibo. Foittó din zodi one uggúa hóro bandi ano, yián loi razi óibo. Ken hoibo? Bazarottú aite, hono mikkattú aite, añálla honódin ekkán keñcúdda nuai no táibo. Hámaka uggúa atok gorí hóro bandi óile loi aibo. Hotá yián kolobor mazé héen bazibo. Yiánor nam muhábbot. E maiyafuattún ador faito mone hoór, cánti faito mone hoór, Allaye hoiyé de yián faito mone hoór. En hoilé ibare doro gorí maron, doro gorí gail don, enne fam don, ibare muhábbot do, bálobaca do, híbar loi bálai bortau dahó, otometik ibáttu muhábbot zahér óibo. Allahu Akbar. Maiyafuattú ador faito mone hoilé arekkán ham goijjó. Yián ki? Ei, aijja lóti tui góttu neelile tin talak. Tor bafor loi matilé tin talak, tor báiyor loi matilé tin talak. Tor dháhottu boin uggúa asé dé, tor loi fottí din fuccá dé, híbar loi matilé tin talak. E ar cánti faiba bála gorí. Accá, íbaye gór bari, nizor fuzzí ain, maa baf, íbattú saidde fuzzí no háli, íbar maa baf, bái boin ain beggúnoré sári. Ki re? Hono maiyafuain de dine gúc bazi. Alhamdulillah. Gór bari sári, maa baf sári, gór bari sári, cúdu matro tuáñr loi zindigi goríbolla aigiyói de maiyafua. Héen uggúa maiyafua zodi góror mazé onor górot hoctho fadde óile, untún muhábbot beggún eri aigiyói de óile, edúkkun thiañ fucá hóros gorí onoré diyé de óile, one zodi ibáre hoctho do, ibáre zodi muhábbot di no faro, hétte honódin maiyafuaye cánti dibo né? No mate. مرد زن میں مہر الفت ہو اگر، بعد مردن اس کو ہو جنت میں گھر۔ Morotfua edde maiyafua, miya bibi, afosor mazé zodi muhábbot ó, tarár muhábbotor mazé foristaye yó kúci ó, Allaye yó kúci ó, maramari doladoli no di, ettefakor sáte zindigi, cúndor fúlor zindigi, honódin maramari no, cántiye cánti. Allahu Akbar. Ek zagar wakiya, turu, wakiya hoite cána zaibe, bad do, wakiya bad do. Eçé aiyó. Añára beggúnottú zodi Allaye hoiyé de cánti yián faito mone hoódde óile, maiyafua ibáre Allaye zeéngorí goitté hoiyé, bálobaca di, híbar loi bálair bortau goitté hoiyé de hone? Hone hoiyé de? عاشروهن بالمعروف. Bálair bortau goró goi, bálair bortau goró goi. Góror bútore atkai raká hotá hoódde hoi, hotá no hoi, e sombonde añí hádis ó pec goijjúm, onoré yíano buzái diyum. Abar eén no buijjó de, uzur ibáye tó maiyafuain beggúnor góttu neelai félaito saádde falla, héen de no buijjó. Maiyafua zodi góror mazé táke de óile, Maiyafuare zodi borot no zabi, tor bafor loi no matibi, tin talak, tin talak, ek tera kanik dod dóile, hétte honodin cánti no dibo. Onottú zodi maiyafuar hañsé híru bointo mone hoó, ek mac baade, dui mac baade, one sóori gorór cómoi no fode eri, mac tiyattún ekdin zodi neelai, maiyafua ibare fúañti loi, ai tor borot beraito zai, ai tor sasarot beraito zai, en hoi baade nize baze fordar sáñte loi, nize baze gari rizab gorí faro, otoba añçai añçai loi zai faro, borabor borabor loi zai. Ibare zodi berai terai abbar fúañti gorór mazé loi aiyó de óile, hétte maiyafuaye onore beci kodor goríbo de no, duniyar cánti beggún maiyafua ibar bútore faa zaibo. Hondilla iín? Hoó de, "Huzur, thík asé, tóile aññí di feçaiyum, aññí cómoi no fair." "E za, tor borot za berai agói," hoódde. Moloiye hoiyé, "Héndilla bura ham no goijjó. Onore biya goríbar age ezzon lain accíl de, ítare loi dáiboi. Bezal óibo. Fúañti nize son, maiyafuaye saá de fúañti zamai matuk." Untu fotóttu uggúa Sokina bire dóriyoré Koksabazar zorgóde 5000 tiañ dilo. Éçe ibá loi zo na. Kúdar kosóm sóab óibo. Zodi one ibáre loi azadir sáte ekkán furti kúci di faro. Zeçí zo, maze maze loi zo, beraito loi zo, fordar sáñte loi, nizor Rosul sallallahu alaihi wasallame loi zaibar cót, soforot zaibar cót, bou aindóre loi zaibar cót, hoito ibá añár bou yián hoito. Kiyá maincé cúba goríbo buli, hono bou sára oinno kiyóre loi zar né, ente mone goríbo buli. Sinno yó dito, ibá añár bou. Tó Rosule faredde óile one no faribá? Eçé eén manúic ó asé, aijjó hóor góror bandat kodom no raké. Eén ó asé. Kiyá be ducmonor nam cún cún. Ítara zerfale zindigi gorór cún cún. Aha. E maiyafuar zodi thaime thaime ibáre beraito loi zai anai, maiyafuar azadigan zodi rakódde óile, hétte one maiyafuar hañsé híru boniba, ibá góror kuna beng no, ibáre sibi dóri rakón nan sombob no. Tin talak dile ibá no zaiboi niki? Rosule keén maiyafuar azadana, maiyafuar ekkán cúzuk cúbida diyé, e sombonde uggúa hádis pec gorí. Buhári Córifor rewayot, 5190 nombor hádis. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: كان الحبش يلعبون بحرابهم. Mosjide Nobobir muúntun kessú sáhabaye keram ókkole, Habci koum ókkole kéladula goredde thaimot, kéladula gorer. Ette Rosul sallallahu alaihi wasallam, Hozrot Aisha formadde, añí dekílam, añí sailam, Habci koume kéladde hín añí dekír. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozrot Aisha formadde, Rosul sallallahu alaihi wasallame añáre toratori saddor loiyóre forda di diyé. Entú duwá manúic loijjér ar hotá tútani aiyér de mone ze. Endilla lori zagói de añár matá loille mottor. فسترني رسول الله صلى الله عليه وسلم بردائه. Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori nizor saddor loi Hozrot Aishare engori forda di dóijje. Dóri baade, وأنا أنظر. Hozrot Aisha hoódde, añí saiyí Rosulor hañdá asé de, goddanar hañsá loi adde hañdár yiántun. Rosul sallallahu alaihi wasallame, Rosul sallallahu alaihi wasallamor goddanar yiántu Hozrot Aishaye saiyé. Ki saiyé de? Ei, íte hoóidde no fare. Sógoi na torbiyot diya hondilla óiye. Yiántu sar. Hozrot Aisha formadde, وأنا أنظر حتى كنت أنصرف. Añí etún fán saiyí, etún fán saiyí, zetún foijjonto añáttun sai baade oran noi, hétun foijjonto saiyí. Hozrot Aishar boc hom ne beci? No mator kó? Hozrot Aishar boc beci hom. En hom boiccá maiyafuaindottún diyan jinisor laloc beci. Ekkán kéla ar ekkán hoor. En no ni? Kélar zodi en laloc ódde óile, hadisor mazé formadde, فقدروا قدر الجارية الحديثة السن تسمع اللهو. En uggúa hom boiccá maiyafuaye Habci kéla zodi saádde óile, Habci ólor kéla hotún saiya fán lager, zetún foijjonto saiya no, oran no zagói, etún fán zodi saddot dóri tái faijje de óile, hom boiccá maiyafua íbaye homot no sar hoile adá din no saibo né? Etún fán Rosule dóri roiye, Sáhabaye en hono hoiyé né, "Héi, beça kasor," en hoiyé né hono? No mato gó? No hoó. Tóile nize baze dóriyoré daháiye de óile, one nize baze bol kéla loi zaiba goi keén? Ehónor imandar maiyafuain loi dhoilla no óibar yían saiyó. Íbaye saiyé dé morotfuain no, kéla saiyé dé. Ehónor gíne cúndor cúndor morotfuain bol kéladde, ran hottór saibó dé. Dahá zaibo né hono? Ehón dahá bái no faribá. Íba Hozorot Aicá no, uciyar. Hé, fordar sáte cúndor gorí íbare islamik burha forai. One zodi borot loi zo, Koksabazar loi zo, Jeçil loi zo, honodin guná no óibo, bolke sóabor baki boniba. Óde beraibolla zaga nai dé. Hono mikká nai, ar amattu roriyó kessú nai. En uggúa etim maiyafua biya goijjí, keén goittám, hoçé zaitam? Hoçé zaitam né, aññí dahái di. Fozoror agottún kura bak de de thaimot, one zodi bouware loi, ai eggúa berai aigói buli hoó, cítkale zodi dini zon dura duri zibbar do, aró kúcir hotá. Bolloke bolloke duñriba de, kuáitta, kuñitta de né manúic ta de thaimot. Tó kuñri onor bouware dekíle guná óibo néki? Etún odde manúic nai. Beraiba etún. Rosul sallallahu alaihi wasallam loi Hozorot Aicá loi ore duñra duri zibbar dito. Duñra duri zibbar dito de bou zamai. Rosulor torika cíkai di. Zibbar di de ere eddin zibbator mazé bole saiya. One tóile duanor mazé boi sokka kelo diba. Duanor mazé no kelai, bouwar loi kelo goi. Hár loi kelaiba? Sokka aijja loi de hár loi kelaiba de? Duanor mazé addu somoitta tarar loi no kelaiyo, maramari óibo. Bouwar loi kelaiba. Bouwar loi kelaibar sóte ere 103 haçibar ót diba, na haçi ibare zita diba. No buzór falla? Keéngorí zita diba, diballa hoidde, Rosule diyé de. Zibbat zette diyé, duñra duñri. Hotát gorí Rosul Islam foila baror mazé ziti giyói. Ziti giyói ar Hozorot Aicá hoódde osubida nai. Añáttun ebaror mazé ekka fet bari mikká óiye de, boli mikká óiye de, abbar diyum. Ar eddin diyé duñra duñri. Duñra duñrir mazé zette zibbat der, Rosul sallallahu alaihi wasallam loi duñri duñri zibbat der de thaimot, Rosule fari baade yó, fissá goli táki baade Hozorot Aicáre zita diyé. Hozorot Aicá kúci hoódde, "Ya Rosulallah, foila baror mazé añár gaa bóra accíl de, yá keén faijjó né só?" Asóle zita diyé de náki ziti no fare de? No mato gó. Jonnoti zodi 10 zon furuc fuaindor zodi takot Rosul ezzonottú uggúa nobittú táke, héen dóile 10 zon jonnoti. Jonnoti mani ekzon jonnotittú duniyait 40 zonor takot. Jonnotor 40 zon, jonnotor 40 zonor takot uggúa nobittú tákile, jonnoti uggúa morotfuar takot duniyair 40 zon loi soman. Héen dóile 4000 duniyair maincór takot háttú asé? Uggúa nobittú asé. 4000 maincór takot asé de manúic íbaye Hozorot Aicár moto uggúa maiyafuar loi duñra duñri no faribó néki? No mator gó? Faribó, fariba diyó, hoçi zon goi mani bouwore ki diyé de? Zita diyé de, zita don mani kúci don. Oniyó zodi sokka kélo, góror mazé 103 haçibar diba, no haçiyóre oçá hottú lari, mani one entar falla huzure kélai zani, decót kélailam de, kuthur kuthur mare diba. Ó bazi, ehón ar kéla téla hoddé ine beçari kam ói giyé de. E ki beggúnor muúntu kéla de. Age añárar eçe murar mazé dargua targualla zaile eçe zoñlor mazé añára tas fáça faitam. Modrasattu aile bicibbare maa óle bot boçai, "Hé, ite bere aile hono ham no gore, za dargua angoi." Engoi dargualla di beçaile dargualla zaile eçe faide añára zoñlor bútore ki fáça? Tas fáça. Tóile eçe añár mamu tará ze kélaiye de no? Ín eçé farat kélai faijjé né? No mator gó? Hodin Mok, Mok kafere zodi kafer sorkare, kafer óliyo yián buzito, ei tas kéla hoddé yián háraf de yián buzito de tolla, yián taralla dóra accíl né no accíl? Tas kéladde faile tase tase. Allah dile 5 lak noni loito de. Sógoi. Ítara rukkíl né? Ítara uddúa zane yían. Tóile murar bútore kélaiye. Sokka kéla foredde óile kuçur kuçur matibo de tolla, murubbi óle dekíbo. otóba fulic fiyadaye dekíbo, honó surot ektiyar gorá foribó buli hoói, honó ekkán háilla górot goli sairzon boi kélaito. Kélai, ó hagos ziyán asé yían feñzot loi, kuçúr kuçúr mater de íba hañsat bori loi, ó bazi eddin uzur añáre duñra duñrai. Duñraiyé dé éçe, íba zehón dana íba bútore loi to hámaká matibó duñribar cót. Hárai no faribó siyót zargói. Ó Allah, hoçé zaitam ya, mater de, kuçúr kuçúr mater de. Éçe búle foórai giyé dé, uba baáre loi, íba sira loi bolla. Kuçúr kuçúr mater de. Gorom mazé, onek kélaibar cót, zibbat aññí loi tuli. Toi zita zitir mazé thiañ hárahári né ki hárahári, tuli aññí loi thiañ hárahári dilé yó, tui yó to añár fokothóttu loi añáre dibi diri. Éçe honó ar hárahári di laf nái. Zodi zita ziti mazé endilla ekkán kanun táke, tui zitilé tui mone hoó de héen goris, aññí zitilé aññí mone hoó de héen goijjum. Faribá né zita ziti di incállah? No matuwa, incállah faribá né incállah? Ó bazi, tará no mate, añára ma biyatar dhikká. Faribá né incállah? Kúcir zindigi, kúcir zindigi. Kéla íbar cómoi éçe kador, uçí diba. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame en kúci di faijjé dé óile, onottú yó di fara foribó, incállah. Endilla sob cómoi duanor mazé kettali goijjé, górot goilte goilte nak muk Bangla mazor nang gorí félaiye. Íba cánti dibo né onoré? Aram no dibo. Maiyafuaré cómoi do. Cómoi íba hondilla diba? One zodi góttu neeli sonar dheb adde, bini bátor dheb fuañitta loi neeli aigiyói saár duanot. Saár duanottú dinbor besa kina gorí raitor 12taiye górot goli. Isab lor. E tolla thiañ hobar di feçai, ín isab de. Isab kitab goitté goitté 1ta baijjer ar horot horot gúm zai félaiye. Bouwore cómoi diye né? No mate. Fuañitta uiththé uçí hoódde, kuraye bak diye mottor, dheb laimmé né? Kiyór dheb? Bini bátor dheb, sonar dheb. Loi bade matár uore loi, abbar agiyói hoçé? Saár duanot, sára din saár duanor mazé ham gorér, besa kina gorér. Ratiya 12ta baijjer ar saár duan mon gorí abbar giyé. Endilla foittó din ó. Oran óiye to dinbor, 12ta baze foóñiccé, isab kitab goitté goitté 1ta bazi giyói, horot horot gúm zar besara. Baze baze, face face bazaiya gór. Dina dinbor ítarar mazé mou zamaiye kettali gorédde, ezzon loi ezzon mockari dhong gorédde, engorí mata hañca gorédde, íbaye fúni, thiañ fucá iín saár duainnar thiañttú no laibo, fua duwa táile tóggoi. Aijjó añár ekkán zindigi asé buli hoói, ar noóile Malaysia mari diyé zaf, ar noóile Báconcor mari diyé. Sóoli kiyá no zanor? Hóde añár bouwa tinnúa fua félai giyói de, giyói kiyá, rai no zano de eri. Giyói kiyá? Cómoi do. Maiyafuaré cómoi diya foribó. Rosul sallallahu alaihi wasallame gúri gúri fottek bibir dorozat aiyé uggúa uggúa sólam óile dito. Sólam. Ar bou zaráttu duwá tinnúa asé, Allah dile tarár hotá de huá no fori, tarár uggúa alok mouzu. Uggúare eçe 3 mac ar uggúare eçe atikká jonaza foittó aiccé de, edin aiccé de, héen óile baijje bolla de, jahannamot zai bolla, eddure kafi ar no laibo. Ítarar mosola ki de, ín eçe hoi felaile maikot, moloillo dola no óiba, moloi ókkolloi dola óiyo, onoré buzái dibo. Allahu Akbar. Maiyafuattún cánti faito mone hoilé torika ín ektiyar gorá foribó. Maiyafuattún cánti faito mone hoilé torika ín ektiyar gorá foribó, bála hotá. Kintu torikar bútore one zodi góror duarot zai, dham dhum, gala gali, fólonazzi, dosonazzi, bamma dóri gail dile tarár matá hóraf. One ar ekkán ham goijjó ejjaloti. Maiyafuaré nam dóri hodin dhake de asé ya. Guná niki maiyafuaré nam dóri dhaka? Ei, ei, inde goruré hoó de. Ei, ei, ki? En ekkán nam do. Maa bafe naikké de nam yián loi zodi ibáre dhakite, yián zodi ibáye fosóndo no goré, zendilla niki bout zagar mazé maiyafuaindor nam Federa de, dhairek eçé hoitó uddá no saá maincóre. Federa de. Hondilla? Ó Allah, ze Federa, Federa nam ól hodin asé agor, agor nam iriba. Gulbanu. Gulbanu. Endilla hodin nam nái? Halabanu, Dolabanu, ín nam ín hoité, toi futunir maáre one, "E, Halabanu," en hoilé corom laibo, ibattú gom no lage nam yián dhakite. Onottún góror mazé nam raikké de yián, onottún ekkán muhabbotor di ekkán nam diya foribó, ziyán loi dhakile maiyafua otometik kúci ói zagói. Zendilla niki onor bouwor nam Cokutara. Ki tara? Cokutara. One zodi dorozat zai, "E Cokutarani!" En hoilé íba kúci óibo de no nize? "E Cokuni!" Kúci óibo na? One zodi góror duarot zai, Cokuni, Cokutarani no hoi, Cokutara udda no hoi, one zodi en ho, "Ó Ceku." Ki hoiyé de? Dakkúa zodi, "Ó Ceku," en ho, hoóde huzure endilla hoi fare? Yíano torika niki ekkán ó? Nam ziyán dhak mariba, yíanot ekkán alok muhábbot dilor mazé foida óibo. Hondilla gorí? En muhábbot foida óibo de, héndilla ekkán torika one neelai dódde falla ze nahi he. Rosule diyé de. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicáre bec muhábbot goinné hom goittó. Ki hoó? Hozorot Aicá íbare beci muhábbot goittó. Yián Allah taala asóle kolobot dháli diyé de Rosulor. Rosul alaihi salame maze maze hoitó bóle, "Allah, tui more beggúnor hísab goille goris né, muhábbotor sombonde zodi tui more dóros, ette kintu mui Aicáre beci muhábbot goróm de yián tui more dóri no faribi." Allare en hoiyére ar Allah hoódde, "Muhábbot yián tor bútore goríbar ektiyar aññí tore no di. Zalla muhábbot aññí dháli di, íbar uore muhábbot foribó de, alhamdulillah." Tóile muhábbotor sombonde Allaye ki no goríbo? Sual no goríbo. Onoráttu bou duwá tinnúa asé de uá, ítara yián kiyal goríba de, muhábbot uggúalla beci, uggúalla hom, yián Allaye no dóribo. Dóribo de honnán, uggúar eçe tin satta táko ar uggúar eçe zonazat zaile golo de, yián dóribo de. Hotá buijjó né, no óibo? Ítarar hodin hórca birca asé, ítarar hodin nafka, sukna, baituta, ítarar cómoi diya zibar rait kaça asé, raitor fala, íba borabor soman táa foribó. E ki aññí hoi ká felair, onoráre modorasat zaito hoilam bálla, aññí hoitó. Tóke dóijje zehón hoi felaiyé na, raitor fala, híba zodi onottú gom no lailé yó bou, beci muhábbot ola eçá hottún, muhábbot no laa de íba eçá hottún, íbar háin, íbar eçe, híbar dháke zai ene kuñuror nán luçi óile aijja foribó. Raiti beiyót háça foribó. Ar noóile onolla jahannamot zaibálla yíane kafi. Ar no laibo kessú. Aññí hoitó saidde no. Dhakkán. Rosul sallallahu alaihi wasallame Hozorot Aicáre nam dóri no dhakito, nam dóri beci hom. Hozorot Aicáre dhakito de bóle, "Ya Humaira." Hoitó de, "Ó laloni." Ki hoitó de? Humaira mani ki? Humaira mani ki? Lal, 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 laloré hoódde. "Ya Humaira." Mani hoitó de, "Ó laloni, ó lal gulaf ful." Zodi Rosul sallallahu alaihi wasallame nizor bou Aicáre nam dóri no dhaki, "Ó laloni" hoi dhaki faredde óile, one ká onor cokutara de cokutaranire, "Ó Ceku" dhaki ká no faittá? Alok ekkán nam diyar mazé muhábbot asé de yián hoi fare de no ni? Ó bazi, inir pam hoó de. Pam mani ína, ín diya foré de. Tablet, beci mistir tablet íba. Íba dile ham cec. Onottú ar íbattú hábal ó dóno foribó íbare. Íba hoibó de bazar sazar kessú no laibo bazi. Dorozat aái uggúa ze muski háñci de moza gorí, íba í kafi engo. Yián eri moza. One híbare nam dóri bálobacá ziyán nam foriborton gorí diyo, cénj gorí diyo. Yiánor mazé ekkán alok moza asé. Hoóde huzur, maiyafuaré bóle misá hotá hoi fare? Ó, misá hotá hoi fare. Misá hotá mani onottú íbare ador no lai uddá lager hoódde yián eri. Yián eri misá hotá. Háli ehón bazar sazarottú kessú anilé misá hotá no hoiyó betal óibo. Kiyá ítarar duan ehón market ítarar góror duarot. One zodi 250 tikka ekkán tañhor, Bangla tañhor aní, góror mazé íbare zodi hoó, 770 tiañ bañra sura gorí hoó, íba yó hoibó de Ruáingga de yián orijinal de ót faiyé de eri. Kiyá, ar noóile 250 tiañ nam mukkala goillé 200 tiañ dibo, ín dorozat aái dekhái de. Íba ínor dam zane. Asóle ín aññí eddin dóra háilam, étolla hoiddí. Direct 450 tiañ di kinné de zura zuta, beci cúndor de, étolla aññí eddin beci dam hoilé biccác zaibo, kúci ó fán, 1135 tiañ gorí hoiyé. Ar hamo biccác no goré. Biccác no goríbo kiyá? Ítara de zane, góror duarot no ni market. Ar marketor mazé de Allah dile ítara aiyé de sókina tara. Ítara baade uitará goríyo no zane. Racon suraito zaile yó ite no zane. Ódode íbaré di feçá. Aññí yó mone mone maze maze guccá ói zagói, ó mare beçiyain di feçá de, tella na maincé. Eçe aile bazar ki loiba, aññí hoile, "Á, ói sai táki." Bazar ki loiba, aññí hoile, bazaror ham ín hone zane? Beçiyain de zane. Étella di feçó de niki? No di feçáiyo, mone hoile bazar ín bad di felaiyó, touka di feçó. Ín no goijjó bazi ól. Beci cánti dito zaiyóre, ekkuare neela diba saiyó. Góror mazé Islami torika laibo hámaka. Toóu, e maiyafuattú cánti faito mone hoódde óile, onottún mazé mazé mukór báca de diba diba, muke muhábbot diba de diba, mukóttun one górottún eeli baade duñri earfon hanot di, hello jan marodde duanor siçot boi, ibá zodi one ek cóbdo górot hoódde óile, otometik asé de foran yián uddá neelai hábai félaibo. Abas ikkáttú homi giyói. Accá abbar. Hábai félaibo. Jan ibá eçé hoódde, ibá eçé hoó na górot eddin. Allahu Akbar. Muhábbot inde muke zahér goijjó de. Onor solasol loi muhábbot zahér ówa foribó. Hondilla uggwá hádis pec gorí. عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت، Nasai Córifor rewayot, 380 nombor hádis. لو كنت أشرب من القدح. Hozorot Aisha formadde, hoódde añí zeéñtte niki fiyala loi faní háitam, fiyala loi zeéñtte bóle faní háito, وأنا حائض, añí fiyala loi faní háitam, macikor obostát. Engella hoór, eén uggwá thaim accíl, ze thaimor mazé macik óiya maiyafuaindór doijja foijja no háito, eén uggwá thaim accíl de tolla. Hádisor mazé Rosule Hozorot Aishaye formadde, hoódde añí zeéñtte niki faní háitam macikor obostát, فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم. Yar fore Rosul sallallahu alaihi wasallamore zeéñtte ditam, Rosul sallallahu alaihi wasallame toratori loi háito de, فوضع فاه على موضع في. Añí honnántu gal bazai, Rosule sai táito, ziyántu gal bazai yíantun fakkarai borabor Rosul sallallahu alaihi wasallame gal baza di háide háito. Muke de, ya muke hoó foijjé né naki gorí deháiye de? Practically deháiye de direct. E Aisha, añí toré beci muhábbot gorí, hotá yían muke hoite hoiyé de hoó, kintu ekkore amolor etebare yó buzái diyé de, Aishaye ziyántu háiye, macik óiya maiyafuaindór háiya hái uddó no fare, eén thaimot Rosule nize baze yíantu gal lagai hái dahón mani buzá zadde añí toré beci muhábbot gorí, hotá yían amole buzái diyé de. وأتعرق من العرق فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم. Añí zeéñtte niki filet otóba ene ze hono addí wagaira suñi suñi leki leki háitam, toratori فأناوله النبي صلى الله عليه وسلم فوضع فاه على موضع في. Ziyán mazé añí gal bazaiyóre suñi háiyi, Rosul sallallahu alaihi wasallame hubuhu yían mazé gal bazai háide háito. Amoli muhábbot deháiye né ze? No mato kó? Aró boro gorí. Onorá dehái faribá né, incállah? Deháiba. Zendilla mone hoilé 20 nomboror international hangi óile uddá gom ói zaibi. Aram gom ói zaibi. Clear gom ói zaibi. Yade one górot goilte goilte Azarail goille fán, bak goille fán, hé, tui. Ín óile fán óibo niki, one híru boniba. Ziruttún aró ziru boni zaiba goi. Zirur fúañti hoggúa lagai dile aró hoggúa táile ín uddá boni zaiba goi. Añár ekkán mocora ariya. Hodin morotfuain kintu beci salak hodin asé. Ín óilde bou fúañti táile honodin no uddá bilbila. Mani bour hañsé híru boinde mone hoddé. En maiyafuaye zate en buze, ó bazi, añí baade zibonot zendilla cúndor maiyafua uggúa ikká firi uddá no sadim añár zamaiyeri, en hoó fán. Endilla gorí uddúa sola asé. Ibare loi moron foijjonto zindigi hára foribó de maiyafua iba. Ibar hañsé onottú híru bana foribó. Ar ki gora foribó? E sombonde ar uggúa hádis pec gorí. Hádis pec goríbar agottú onore jinis sán age buzái di. Hondilla buzá? Onor góror maze íbaye hás kormo beci gorí goré. Onor 10 sát dhuiye, héçe bútore onottún uggúa zodi atikka airon lagai félaiye, atikka zodi dak tágiyoi, ar nouwa beci duk gorí game roce, gami tami engorí cúndor gorí onor airon tairon gorai fiting goijje, one zodi saiyó de héçe foila cúrur mazé dak tágiyoi de adde, airon lagai félaiye de íba dóijjo, dóribar fuáñre fuáñre mari diyé gusé. Ham óibo né? Íbattú ar uún goittó mone hoibó né? Salonor hodda diyé mottor. Bátor máze sul faiyé mottor, bát adde salonor hoddá soho muk se mari dile, honódin íbaye cánti dibo né? No mator ká? Sul yían íbaye zani fúni diyé dé né náki ot no fai foijjé dé? Te gulam badir moto baijjó dé, cánti honódin faa zaibo bazi? Osombob. Yían ekká gorí sobor goittá bóliya, íbaye dé zani fúni no dé yían. Ehón to eçé bor fata kare engo, ín bóle bor fata. Honni? Sul, sul. Suloré ehón bor fata nam diyé dé. Sul nam no dóre dé, uá cókaibo bóli ri. Allahu Akbar. Yían no goríyoré, onor bálai hodin asé dé. One zodi beci moza óiye dé salon, hín zodi ekká gorí mosollar bac óile, one engorí muk se maror ri, e salon ín toiyar goitté besirittu hodún hoctó giyói. Ín goijjé dé, yíanor cukuriya zodi one adai goittá, atikká onno fai endilla ói giyói dé ri, onor to honó amoza hábaito saádde no, sul hábaito saádde no, onor saát doccó duiyé dé maiyafua íbaye, airon honó lagai dito saiyé dé no, istiri otometik lagi giyói dé, yíanolla hodún dhorar. One zodi dóri mottor, yían no dóri, oçá hottún nouwa bála óiye dé, duk goijjé dé yíanor uzu sai, hóraf óiye dé yíanot zodi one razi ói zogói dé óile, otometik íbattún areddin kuriwa duite bon no laibo. Hadisot hoódde Rosule, Muslim Corifor rewayat, 3540 nombor hadis. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يفرك مؤمن ولا مؤمنة. Honó uggwá mumene honó uggwá mumenottún aib no tuaibo. Mumene mumenottún aib tuannan mana. فإن كره منها خلقا رضي منها آخر. Ehón bou zamair belar mazé hondilla, hoóde zodi maiyafuattún honó ekkán nafosondor jinis deikké dé óile yó, oçá hottú ekkán bála asé dé yían loi tuñí razi ói zogói. Cocmá puci goron, mani hóraf ekkán deikké, eçá hottú bálai beci asé. Héen dóile bála beci dé híinor uzu sai, hóraf fán no dehé fán goron. Yíanoré hoóde cocmá puci. Yían goillé one cánti faiba. Bolke eén hoiba dé na, "Ó Allah, tottú hodún duk giyé hone óibo aram ó. Iín istiri goráitam bóli 200 thiañ loito dé no ni. Iín duwát ditam bóli toó uggwá 50 thiañ dóri loito. Dór," eén hoi fokotottú neelai. One zodi ekkán cóti dile, tinnúa faran duttác, eén hoi zodi dile, "Ó Allah, haré hoó." Híbaye cámne onoré gaa dúa dito dé báfibo na? Ín de no goró. Duanot boiyóre sára din 500 thiañ bondú bandób loi fiañzu hát giyói. Sokka kelar mazé one mari diyó dé, edún thiañ hárai felaiyó. Honódin fotóttu aibar somot de bouwalla to duror hotá, uggwá maa asé dé, maalla uggwá bomator loi kenani no failla. Tuñí ne manúic kól de. Ya onorár gat forer Allah. Tuli de félai. Onorár gat ebbe foitto no diyum ettar. E ítarar gat foidde, ítarar gat forer goi de betal. En no goijjó. Hámaka mazé mazé ítaralla muhábbot, maiya, onottú zodi ítaralla ekkán bálobacá, bortau balair, yián táke dóile otometik íbar hañsé cánti faa zaibo. Hotá aiccílam de hontún? Untún Allaye maiyafua banaiyé de kiyólla? Cántilla. Cánti añára no fair ká? Soli no zanir. Ítarar hók adai no gorír. Añárar kuñccí alor nan zindigi gorír. Abar bicí muhábbot goittó zaiyóre ekkuare saiyó. Hóriye zehón en hoiyé, "Ó fut, fakkon biça, fakkon biça, thánda ói zargói de ó fut." En hoi fut dhaikké mottor, mar ador beggún forai félai. Mor hóriye more honódin fut baade kessú no hoó. Futu dhake de, futu, futu. Futu dhaka loi zodi e hóuro banda tuçór goi de óile, eçé hottún maa baf beggún bad di felodde óile, héndilla muhábbot, héndilla bálobacá honódinor dorkar nái. Bouwor muhábbot alada, abar maar muhábbot ki? Alada. Hóriye ó fut en hoiyé de íba ador goijjé de né daháiye de? No mator gó? Daháiye de. Dahá de gora bec kom. Maye ador gore de, hóriye ador dahá de. Maare zodi one góror mazé galali gorí gorí dhoóñr dhoóñr bura bala hoói, one zodi góttu neeli zor goi de óile, adá raitta fán nuaile, maye sinta gorí gorí dorozat boi táke, hoóde a fut, hoçé hone óibo bátor dana há, etún ken no aiyér, otoso maáre ibáye fua ibáye mari giyé de, tarfore yó maa dorozar mazé boi táke. Óra hottú asé de hóri, hóri ibáye zodi hoijja bazai gottú neeledde óile, neela to duror hotá, neilto uddá no dibo. Híbaye adot dahádde né náki goredde yián buzá zaibo. Hítare zerfare cánti dibálla tuáñre futu dhakedde. Zodi one ekka gorí uggúa muúntun lati dahaiso na, mane né no mane ót faiba, tañ hora tolloi ciyarmenore bisar dito zaibo. Náki boi táibo? Te adot daháiye de yían loi goré de maa, íbaré zodi ekkor bad di félo, honódino cánti nái. Cánti honódin no aibó. Cánti yían faito mone hoódde óile, mor báiyain, bálobaca, muhábbot yían beggún diya foribó.